Lawv txiv tuaj ces lawv ua. Lam ua kuv cov no xwb koj kheev los. Kuv lam ua xwb kuv nyob nyob, muab tsis nyob kuv lam ua koj kheev dua. Koj muab kheev kom huv ntsis. Kheev dua kuv tsis, kuv lam nyob ua si ces kuv lam ua xwb kheev dua. Kom zoo zoo. Yog tias tsis ntse koj suav, yeej tsis tshua ntse. Nws npub tsawv, nws npub npub. Ua cov no coj muag rau company. Npub npub ces koj sib yog tis ntis thiab. Ua tau ces coj los hliv rau no, hliv rau no. Tas. Hais tham li lawv tham mas yus tsis tau txog lawv tsev, tham li lawv tham mas lawv nyob li twb cuab puag tom ntug zos. Rau lawv twb tias lawv muaj av thiab ne yog. Muaj av thiab. Hais li lawv hais mas lawv nyob li twb cuab puag tom ntug zos ces